agama mesaq. Nggih, mesaq. Kita pergi mengaji, kita bekerja karena Allah, mesaq. Bekerja untuk dunia karena Allah, mesaq. Napi pun yang kita kerjakan karena Allah, insya Allah, ndeq naraq berat kita. Lebih-lebih mengaji, lebih-lebih menuntut ilmu. Tak pernah rugi, Bapak Ibu. Sehingga napi pesen Deside Nabi, "Likulli syai'in thariqun." Setiap sesuatu nu araq jalan. "Wa thariqul jannah al-ilmu." Dan jalan tame surga niki kadu ilmu, Bapak Ibu. Allah Akbar. Kadu ilmu. Pelungguh sami yang berajah behonda, kadu ilmu atau ndeq? Ilmu. Kadu ilmu, amun naq teri jebak, kiri lanu, amun tulik, tulik motor. Nggih, mun goyah gitu, tulik goyah. Udah. Jadi pokoknya gini Bapak Ibu, ilmu semua. Pantes Sayyidina Ali berkata, "Tuba liman aqluhu amira wa hawahu asira," bahasa beliau. Bahagia orang yang menjadikan akalnya sebagai raja dan nafsunya sebagai tawanannya atau budak. Bahagia itu orang. "Wa wailun liman aqluhu asira wa hawahu amira." Dan celaka manusia apabila dia jadikan akalnya sebagai budak dan nafsu sebagai raja. Na'udzubillah min zalik. Akal yang baik adalah akal yang dibimbing dengan agama. Karena sifat manusia niki sifat ingin tahu. Untuk ingin tahu, maka kita bergunakan akal yang sehat. Mana akal yang sehat? Perlu tersiram otak niki dengan agama. Maraq baru awal mulai kita baca Al-Quran, tahlilan, luar biasa, Bapak Ibu. Makanya Bapak Ibu, yang sering sampaikan, orang pergi mengaji, nuntut ilmu, nu ndeq dah rugi. Bapak Ibu datang jogja ndeq wah rugi. Maaf. Laguq amun boyaq dunia, kadang untung, kadang pakpuk, kadang rugi. Silaq. Betul apa ndeq? Lumbar bedagang, nani jual kan sayur napi jual. Ndeq laku. Menjauh ndeq atau ndeq? Ngoneq-ngoneq side atau ndeq? Side. Araq tetangge keluarge niki jual duren, tengah duren, pire keranjang beli. Ngoneq-ngoneq-ngoneq sejelo ndeq laku, due laku, bih side bulat selapuq duren. Itulah dunia, Bapak Ibu. Kadang menguntungkan, kadang rugi, kadang pakpuk, itu dunia. Tapi kalau mencari akhirat, ini berniat baru berangkat, Allah kasih pahala, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Makanya saya mikir-mikir, ternyata mencari istana akhirat, istana surga lebih mudah daripada membuat rumah di dunia. Silaq, makin bekayunan, binaq bale betingkat. Ndeq modal atau ndeq? Ande ndeq araq modal, dah kembeq. Baruq jari pondasi, nyor juk Malaysia, nyor juk Kalimantan, nyor juk Saudi. Demen dateng Saudi tebau malik. Oleq. Wah, tangkis diutang. Allah. Cukup melelahkan perhati. Makanya mencari istana surga itu lebih mudah daripada mencari rumah dunia. Dunia. Melelahkan, Bapak Ibu. Makanya Nabi bahasa Nabi, "As'adun nasi," orang yang paling bahagia adalah ada orang yang diberikan kesempatan untuk mengaji. Allah berikan kesempatan untuk sholat jamaah. Allah berikan kesempatan untuk sosialisasi. Pokoknya selalu kebaikan-kebaikan dia bisa amalkan. Itulah orang paling bahagia. Mudah-mudahan kita termasuk. Amin. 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 Misal pelungguh sami berangkat ngaji jauh tas niki lampaq. Ni nggak purun ngaji dengan ti. Biarin apa bilang orang. Berangkatlah ngaji. Inilah yang terbaik di hadapan Allah. Bapak Ibu? Bapak Ibu? Baruq jang uleq betukaq niki. Jadi bunceman. Ternyata hidup niki kontrak, Bapak Ibu. Kita dikontrak. Orang jadi pegawai pensiun dia 60 tahun, 28, 58 tahun, 60 tahun, telah pensiun. Kan tebeng begawean, suruh jemak tasbih doang. Begitu juga kita, Bapak Ibu, kita dikontrak di dunia ini. 50, 60, 70 tahun. Lemaq tutuq kontrak, wah sakit, wah batuk, wah sakit king, wah sakit jengku. Engkah ento nyelepoq, meno entan nae julu karingan ngaji. Engkah ento julu, miring andang nae karingan. Engkah miring, mulai nyandul karingan. Besuku lelo. Nah. Allah, ya. Tapi percayalah Bapak Ibu, pelungguh sami duduk dalam majelis ini, siapa yang paling senang? Allah. Siapa yang paling senang? Nabi besar Muhammad. Dan orang yang menghadiri majelis-majelis pengajian, nah, senantiasa malaikat niki menaungi pelungguh sami dengan rahmatnya. Nazalat alaihimus sakinah, langsung tame leq dalem ati jiwe. Dengan misal sing ngaji seneng, bahagie idap niki. Walaupun ndeq naraq side beli bakso, seneng wahane. Mane-mane kadu ketujuh, enak Bapak Ibu, nu adeq tao. Apalagi kita iring para-para murid rontang guru senang, Bapak Ibu, menang. Makanya orang paling bahagia adalah orang yang suka bergaul dengan orang soleh. Orang yang paling bahagia adalah lisanun zakir, lidahnya senantiasa berzikir pada Allah. Orang yang paling senang adalah siapa? Wa qalbun safi, yaitu hati yang senantiasa bersih menyebut nama Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasan, Bapak Ibu. Mbe beratan bangun istana akhirat apa dunia? Mbe gampangan? Mbe gampangan? Gampangan kita bangun negeri akhirat, Bapak Ibu. Masing-masing kita punya gambaran, Bapak Ibu, hidup ini. Orang hidup ni, oh, aku lemaq beleq bedoe badan sampi. Oh, aku lemaq beleq bedoe kios. Oh, aku lemaq beleq bedoe toko. Oh, aku lemaq beleq. Betul apa betul? Pasti ada barang niki. Begitu juga kita hidup sementara ini, maka kita punya cita-cita yang tinggi. Mudah-mudahan bedoe istana lemaq di surga. Mudah-mudahan bedoe hotel di surga. Napi yang belum kami belum rasakan di dunia, Allah akan berikan di akhirat. Amin. Mungkin ada yang bertanya di hadapan pelungguh sami, bagaimana cara membangun rumah di surga? Napi basen ulama, "Iza kunta turid, iza kunta turid tadkhulul jannah, iqra ba'da kulli shalah ayatul kursi." Apabila pelungguh sami ingin masuk surga, bacalah setelah sembahyang ayat kursi. Langsung dibuatkan rumah. Makanya usahakan selesai sholat niki baca ayat kursi. Ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dzal ladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa'. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Berhak pelungguh sami masuk surga niki. Amin. Amin. Gampang, Dek? Gampang atau ndeq? Beli anu, anu bejawab, kembi. Meno, tentengah, pinaq pawa, be kelelah, be kekek, mancing, bare ajin semen, ajin semeni. Saran pinaq bale no, ni ditutu-tutu, milik. Wah, ni engkah milik kami, ni engkah milik nu. Masya Allah. Yang kedua, wa iza kunta turid baitul jannah, apabila pelungguh sami ingin punya rumah istana di dalam surga, iqra asyra marrat surat Al-Ikhlas. Bacalah 10 kali setiap hari Qul huwallahu ahad. 10 kali, maka pelungguh sami akan dibuatkan hotel di dalam surga. Amin. Amin. Gampang? Gampang. Kita baca 10 kali, ada gede hotel lemaq tu. Silaq baca 10 kali. Dateng bale lupaq bareng. Tahu apa pun dateng bale lupaq. Silaq baca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 10 kali. Alhamdulillah. Terima wah lemaq istana leq surga. Amin. Senang? Senang? Kedem meq nyelepoq leq gedeng lemaq tu. Mun dewe maq nyelepoq, ndeq naraq dengan sakit jengku, ndeq naraq dengan sakit king, ndeq naraq dengan ngadu. Ye senang-senang lonto. Amin. Wa idza kunta turid kanzal jannah, iqra la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Apabila pelungguh sami ingin pembendaharaan surga, isin surga, banyak-banyak membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. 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 La haula wala quwwata illa billahil aliyyil. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. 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 Ini biasa yang diamalkan oleh Almaghfurullah Tuan Guru Muhsin, ayah dari Abah Hiji. Nah, dulu beliau ayah tiang, nggih, banyak berkhidmat sama Tuan Guru Muhsin laeq. Nggih, nyeke saq pengajian niki, mbe jaq lumbar niki. Nah, dia nak pengajian di daya niki, nggih. Beliau sering singgah di bale niki tiang. Alhamdulillah. Bahkan Abah Hiji lah niki masih kocet niki, mesti naraq dani sinaq ongos kuliah dengan toaq dari siapa nak tu. Alhamdulillah, berkat dengan toaq nebeng-nebeng leq dengan alim, milu anak jari jari dengan alim. Amin. Anu kena pantos Syekhuna Al Habib Zain Ibrahim bin Semit hafizahullah, napi bahasa beliau. Apabila pelungguh sami genem ngaji, genem ibadah, khidmat leq dengan alim, lemaq ada saja anak jari nak jari dengan alim. Benar itu kalimat itu. Ini secara teliti perhatian benar niki tiang. Makanya dekat-dekat dengan orang alim soleh. Dekat dengan ulama, makanya ada namanya Nahdlatul Ulama, organisasi besar, nasional, bahkan internasional, Bapak Ibu. Pendiri oleh Almaghfurullah Kiai Hasyim Asy'ari. Nggih. Beliau sudah mencetak ulama-ulama luar biasa. Maka kita begampung leq ulama, Bapak Ibu. Ndeq jaq jari dengan alim, begampung leq dengan alim. Mudah-mudahan alim sana bersandar sampai Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Hasyim Asy'ari, guru, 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 sampai Nabi besar Muhammad. Senang dengan alim, Bapak Ibu. Hah? Pelungguh sami di NU, Masya Allah, ulamanya banyak, segala-galanya niki. Insya Allah, berkat kalau kita sudah jadi orang NU, maka insya Allah, kalau kita sudah dapat ridhonya guru kita, yaitu Kiai Hasyim Asy'ari, insya Allah kita akan dituntun nanti sampai ke dalam surga. Siapakah orang yang bisa memberikan syafaat selain Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Di antaranya adalah para ulama, Bapak Ibu. Para ulama besok dia tidak akan masuk ke surga dulu. Tapi beliau-beliau akan disuruh berdiri di titik Siratul Mustaqim. Hah? Di titik Siratul Mustaqim menunggu para ulama itu, para penghulu itu, ankembe. Nike tantih pelungguh sami saq sering berkhidmat leq dengan alim. Demen liwat terus. Ah, lebih tak dia nak pecah-pecah. Tak tantun sampai tame surga. Ai, ini nak aja. Tak tantun tame surga. Ai, nak muri no. Aruan, aruan, aruan. Teret, tak tantun je surga. Araq bagaimana? Ndak dulu. Bae ngateng ngaji side. Anu, dengah balik-balik. Murian dulu masih ruiq batur. Murian dulu side, murian, murian. Di dulu. Alhamdulillah. Makanya jangan jauh-jauh dengan alim. Amin. Amin. Mbak Roh undang tuan guru. Amin. Mun ngerokok, be ngerokok. Malah ini kepelit be ngerokok. Allah, beri rekeng dulu. Berkhidmat dengan alim. Insya Allah anak jari-jari dengan alim. Mudah-mudahan amin. Wa idza kunta turid tukfir khotoyaka wa in kanat misla zabadil hab min zabadil bahri falyakul subhanallah wa bihamdihi mi'ata marrah. Barang siapa ingin digugurkan dosanya, diampuni dosanya, walaupun dosa maraq kawak di laut, bagaikan buih di lautan, Allah akan ampuni dosa kita. Membaca subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Baca. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi. Kita niki, Bapak Ibu, barang antik. Biasa demen barang antik tu tejaga. Timbang maraq keris, barang solah niki, teminya, meneq niki. Artinya apa? Diri kita niki barang antik. Di mana barang antik aslinya? Hati kita, Bapak Ibu. Bersihkan hati kita setiap hari. Dengan apa? Banyak-banyak berzikir kepada Allah. Setinggi-tinggi akidah, setinggi-tinggi tauhid, mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Serendah-rendah tauhid akidah adalah menyingkirkan duri-duri di jalan. Araq ingat duri, ih, kire-kire tepantak lain dengan. Seret. Ya Allah, batu baris kegantung dengan. Seret. Araq runten sampi. Araq run kapir. Lagu diri. Allah. Para hadirin yang dimuliakan, oke, indah. Jadi, jadikan hidup ini happy, Bapak Ibu. Ya, jadikan hidup ini happy tanpa beban. Bagaimana caranya? Rajin ngaji. Rajin? Ngaji. Udah, selesai dah urusan. Nah, sambil kita berdoa sama Allah Taala, ya la kasabat, Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladziina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Para hadirin, para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Taala. Insya Allah, di dunia ini kita persiapkan bekal kita. Siapkan rumah-rumah kita, kita pulang. Karena kita hidup ini empat alam. Ya, ketika hidup ini alam dunia, alam barzah, kemudian napi? Ha? Alam akhir. Ah, tiga niki. Singkat saja niki, Bapak Ibu. Sekarang kita di alam dunia. Dunia ini menurut kita bagus sekali. Laguq dunia niki penuh dengan ujian, Bapak Ibu. Kadang ye manis, pekat, pahit, pahit, kecut, macam rase dunia niki. Beda dengan paling senang, ayo raih surga niki dari sini. Ane maq abot ngaji, berangkat. Ane maq berangkat, wah, mumpung masih sehat. Ame mah gene ndeq ngaji, mun tedait searah musibah sakit. Mun ndeq tao hadir pengajian niki, wah, tereceh maraq dengan rajin ngaji. Tereceh maraq dengan hadir pengajian. Amin. Ayo, kita sama-sama bangun istana kita. Apalagi cara membangun rumah kita di sorga. Di antaranya caranya adalah istiqomah jaga sholat duha empat rakaat. Nggih, jaga sholat duha empat rakaat pagi, mulai dari jam 7 ke atas niki sampai jam 11. Silaq kerjakan niki dua-dua. Nah, niki sai kena jaga sholat duha, Allah akan bangunkan kita rumah di sorga. Apalagi menjaga sholat rawatib 12 rakaat, Bapak Ibu. Allah akan buatkan istana. Bagaimana caranya? Empat rakaat sebelum zohor, dua rakaat sesudah zohor, dua rakaat sebelum asar, dua rakaat sesudah maghrib, dua rakaat sesudah isya, dan dua rakaat sebelum subuh. Apabila menjaga 12 rakaat niki, Allah langsung buatkan kita istana di dalam surga. Amin. Amin, ya Rabbal. Lah, sugih, lemaq sugih, lemaq maksudnya. Kaya dengan sugih, besoklah kita kaya. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Arwah, tak mending ampun maaf, dia kalah cari. Arwah minta maaf sama Allah. Arwah, bila mangkin, jangan tunda-tunda. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin, surga nu, arduhas samawati wal ard. Surga nu seluas pituq rampis langit, pituq rampis bumi. Untuk sai? Uiddat lil muttaqin, untuk dengan orang-orang yang taat kepada Allah. Untuk orang taat pada Allah. Makanya kalau ingin jadi penghuni surga, pertama yang kita lakukan adalah iman dan takwa kepada Allah. Udah itu aja. Takwa, ngaji ini udah takwa. Innal muttaqina mafaza. Sesungguhnya orang-orang taat niki termasuk orang beruntung. Amin. Orang beruntung belum zaman niki. Dua-dua biasa, tapi alam gaib luar biasa kehadiran belum zaman. Yang kedua, kalau kita ingin punya istana di dalam surga, di antaranya adalah tadi jaga sholat rawatib. Kemudian selanjutnya, peliharalah sholat berjamaah. Allah akan buatkan istana di dalam surga. Kemudian selanjutnya, isilah sop-sop yang kosong. Ketika mulai sholat, lihat sop yang kosong, isi yang kosong. Ini juga Allah akan buatkan kita rumah di dalam surga. Amin. Apalagi supaya kita dibuatkan rumah di dalam surga, silaturahimlah kepada saudara-saudara kita yang sakit. Allah buatkan rumah pada diri. Amin. Amin. Begitu juga kalau kita ingin punya istana di dalam surga, yaitu di antaranya senantiasa bangun sholat malam, Bapak Ibu. Di waktu sahar, kapan masuk niki? Tengah malam. Bangun tengah malam niki, Bapak Ibu. Insya Allah, pelungguh sami berhak untuk mendapatkan istana surga. Mudah-mudahan, amin. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi dua yang kita harapkan dalam hidup ini. Ada tiga yang kita harapkan dalam hidup ini. Pertama, mencari ridho Allah. Apa, Ibu-ibu? Ridho. Mencari ridho Allah. Yang kedua kita cari adalah syafaatnya Nabi besar Muhammad. Yang ketiga yang kita cari adalah mohon kepada Allah adeq kita jadi penghuni surga. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Yang kedua, Allahumma syafi'hu fina, Allahumma syafi'hu fina. Eh, Tuhan kaji, ijab syafaat Nabi besar Muhammad. Kemudian kita amalkan supaya mendapat ridhonya Allah. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Aku rida Allah jadi Tuhan. Aku rida Nabi Muhammad jadi Nabi. Aku rida agama Islam jadi agama. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Udah. Ya Allah, irup mati, ibadah solatku semata-mata karena Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Udah ikhlas niki. Napi kena ikhlas? Ikhlas niki murni atin mau ikhlas. Ikhlas itu diibaratkan maraq air gula, Bapak Ibu. Gula yang dilarutkan dalam air, ndeqn monyan rue, tapi rasen monyan rasen, Bapak Ibu. Ikhlas no, ketika dilarutkan dalam air, ndeqn monyan rue gula niki, tapi terasa manisnya. Itulah ikhlas. Makanya setiap kita berkelakuan, kerjakan dengan ikhlas. Yang kedua, petepeng niat. Dua. Petepeng niat, kemudian ikhlas. Ibarat burung, ketika dia mau terbang, maka dia harus memakai dua sayap. Tapi kalau dia pakai sayap sebelah, dia bau terbang, Bapak Ibu. Kalau kita ingin terbang, mengharap ridho Allah, kerjakan dua. Nawaitu karena Allah, dan yang kedua, ikhlas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, Bapak Ibu, tiang bukakan sedikit hadis dari kitab Jami'us Shaghir. Nggih, mudah-mudahan ada berkah manfaat. Amin. Nggih, wabil khusus kepada pengarang atau muallif Al-Imam Al-Hafiz Khadim As-Sunnah, Fakul Bid'ah, Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakar As-Suyuti. Mudah-mudahan kita mendapat barokahnya, amin. Mudah-mudahan kita dapat bergabung kelak di hari kiamat. Mudah-mudahan kita mendapat barokahnya dari perkumpulan hadis-hadis dari beliau, dan mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Radhiyallahu anna wa ankum bilan qol. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Afshis salam, wabdut ta'am, wastahyi minallahi ta'ala kama tastahyi rajulan min rahtika." Bahasa Deside Nabi, sebarkanlah salam. Sebarkan salam. Di mana saja pelungguh sami ketemu dengan semeton jari, "Assalamualaikum." Misal maraq mangkin, araq jemaah laki, araq jemaah bini. Mana lebih afdal? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh" apa "Assalamualaikum wa alaikunna"? Tetap paling afdal kita sampaikan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sudah nyampe ke perempuannya niki. Walaupun kita ndak tambah dengan wa alaikunna. Nyampe semua. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kalau kita mengucapkan "Assalamualaikum" niki, satu kali "Assalamualaikum", ha, bekelut. Kenapa dia benda yang dimakan? Hanya pokok dia akan batu doang. Apa yang dimakan, makan kasih aja udah. Ha, niki. Niki Allah angkat derajat kita niki tiang. As-sahiyyu qaribun minallah. Wa qaribun minan nar, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar. Oh, dengan pemurah nu dekat buka Allah Ta'ala. Dekat di hadapan manusia, dekat surga, jauh dari api neraka. Nu kelebihan dengan lome. Jika maraq lome. Eh, tiap kali belenteh, titik, titik bekelur, teh, pokoknya lome. Ndeqman tenang, ida, pokoknya ndeqman jap temui nak uliq. Apa ya kejapan? Anak manuk di kebin, jauh di semotong aneh. Eh, pokoknya, ya senang. Ya senang. Nah, ya senang niki memberikan orang. Makanya Allah langsung angkat derajat kita, Pak Haji. Kemudian yang ketiga, Allah akan angkat derajat kita, yaitu wasallu bil laili wan nasu niyam. Ketika orang lagi tidur, bangunlah malam. Bangun malam. Tahajud sunimah, Bapak Ibu. Saya cerita aja apa adanya. Tiang waktu ngaji sekolah dulu di Malang, di Darut Tauhid. Nggih. Kemudian batur tiang wah meninggal niki. Abdul Hulik. Ya, almarhum Mami Abdul Hulik Fil Aiji. Nggih, kancit laeq niki. Laloq mengkedai di bale niki tiang. Ternyata ibunya sendiri berkata dengan tiang, "Berembe jaq entan bije jari kesolah-solah jari no niki?" "Enggak langak boyaq uni sholat malam. Saya berdoa di tengah malam." Nah, niki luar biasa, Bapak Ibu. Alhamdulillah, berkat doa ibu, doa ayah. Silaq. Bije sanak niki jari dengan alim, termasuk Tuan Guru Ahmad Busyairi, menantu dari Almaghfurlah Tuan Guru Safwan Hakim, dan anaknya ada lagi di Yaman, rari kance dengan Yaman. Alhamdulillah, itu kehebatan. Ayo, kalau kayun pulung jari punya bije jari, sanak jadi dengan alim soleh, bangun malam, Bapak Ibu. Bangun malam. Ndeq jaq tuis, mame petuis. Ndeq jaq tuis, ite petuis mame, saling petuis endah niki. Ndeq kadang ye tuis tu lalu meneq doang. Mun meneq, mun demak, pemangkep, mun boxing, tang, tang. Takut araq maling. Paling meceket nanti Bapak Ibu, engkah maraq laeq. Mun laeq dengan mun maling kemalem, maling mangkin sampi taun paling kejelo. Amin. Laeq dengan dedare mun tepaling kemalem, tepaling. Nani kejelo bani paling. Silaq. Nani wah zaman modern, Bapak Ibu. Engkah laeq-laeq nginti, HP nginti. Mbe taun ji aman, aman. Makanya semua kembali kepada iman, Bapak Ibu. Iman, maka iman itu jangan ditinggal di rumah. Ke mana saja kita pergi, bawa iman. Mele te jauq peken, jauq iman eno. Adeq berembe kene, adeq ndeq nyopet. Tiang maaf, maaf, bapak tiang pedagang, Bapak Ibu, muk taun doang copet. Terus copet, muk taun. Apalagi musim layang, kanak bajang, kanak-kanak mekinti. Mentah araq doang tak nakat tamaq benah. Laguq bau dah tangkep niki, Bapak Ibu. Alik araq ibu-ibu, ini penjeruk. Maaf, maaf, niki. Solah renge Jawa. Maaf, maaf, nike masih kodeq laeq jual sabun Asoka, araq ampure. Nike araq sabun Asoka. Sebungkus. Lah kekinin ceket nyopet. Men demak sabun Asoka, kekinin tamaq tulin selet, tulin tamaq. Begitu gesitnya tangannya niki dia. Nggih. Ada ni kengat, ndeq wah paling ngan pokok baru kengat, ndeq wah uni meni. Jauq ke kantor dese uni, jauq kantor dese Benjeruk. Modelen lampaq entan, lampaq baru pengantin entan. Kekini sabun uni ni teri. Meletak. Ya lem ade tu lem Alteco ade lampaq. Yang dari saksi langsung di kantor dese niki. Tae, mun ane araq undak-undak. Berembe, amun naq kaitan ngengkang. Pasti teri sabun ikan. Lalu kepet, nyontelak. Subuh, ni jaq wah lihai, wah ni anu ni copet niki. Ai, te ketua kepala dese ni wah paling uni laguq dengan wah setaun tak larut tu. Mu akhir tegasak kekini, ti taun tulin pindahan. Tegasak tulin pindah. Menempuh inaq-inaq sekeq inaq, edeng tolong. Mon kenyang belonda. Wah, rampok! Mun teriq sabun terus Bapak Ibu menangis, Bapak Ibu dia. Padahal oneq dia barang selesai kan. Musafir kenyang semenoq terus. Naudzubillah min, naudzubillah min. Karena apa? Iman ditaruh di rumah. Ke mana kita pergi, bawa iman kita, Bapak Ibu. Oh, ni kanggo. Oh, ni kanggo. Oh, ni kanggo. Nah, mentah tahu, masih tahu ni kanggo, ni kanggo. 100 sudah, Bapak Ibu. Amin. Mau tahu rajin ngaji, cinta periri diri, Bapak Ibu. Allah nggak butuh dengan kita. Tapi setelah kita tua, kita yang butuh sama Allah. Amin ya Rabbal. Wastahyi minallahi ta'ala kama tastahyi rajulan min rahtiha. Amir kamar. Malulah kepada Allah sebagaimana pelungguh sami malu terhadap seorang laki-laki. Nah, Bapak Ibu, ya lile juga lah tali maraq berembe tak lile leq manusie. Ini lile leq manusie. Ini telile. Manusie berembe tak lile leq manusie. Ye wah tak lile di hadapan Allah. Oh, amaq kedeq ngaji nani, ya Allah. Nani amaq kedeq sembahyang, ya Allah. Amaq kedeq puase, ya Allah. Dan malu rasanya kalau nggak ngaji. Malu rasanya kalau nggak sholat. Ada rasa malu. Maraq berembe tak malu leq manusie, ye tak malu di hadapan Allah. Ini diajarkan oleh Rasulullah. Kemudian, wal yuhsin khuluquka. Hendaklah kalian senantiasa perbaiki akhlakmu, adabmu, etikamu, tata krama. Nah, silaq tebareng-bareng jage akhlak. Akhlak berembe entan semame tan ndeq gedaq, silaq. Berembe entan senine tan ndeq gedaq, silaq. Bahkan bahasa Nabi, istri yang solehah adalah suaranya lebih rendah suaranya daripada suara suami. Kadang suami, semame volume 50, nie sakak isin senine, tejo-tejo semame. Lah, dia nulis sepanan, dia lain ni. Ngone-ngone palang semame kah, di semame bebaju jari. Mati semame siq petejo. Allah. Harus ande beli semame niki? No, duit. Subhanallah. Mudah-mudahan dateng jodoh, amin. Sopoq jamaah beketuan niki. Kebetulan jamaah niki wah merariq nine niki tiang. Memang agak enges dengan nine niki. Wah telu kali merariq. Rajin ngaji, misalnya, mbe betetulis mbe leq niki. Dateng. Tuan Guru, tiang niki wah telu kali merariq. Mule maq ke sorge mambe jari semame, kuni. Telu wah ni mambe jari semame, kelemaq tu. Ndeq kanggo. Amun mame jaq kanggo lueq, begerobol, men nine sekeq. Ketuan terus, pire kali merariq? Telu kali uni. Saq pertame jari ape? Tukang ojek. Terus saq kedue lalo napi aran mun bau-bau pare ni demen merampek, merampek. Lalo ngawis, lalo merampek pegawean. Mun nani saq terakhir, sai kance merariq, merebot uni. Nah, merebot kance semame, lemaq tu. Pokok mbe saq lebih taat ojok Allah Taala, ie jari semame lemaq nike. Alhamdulillah. Nggih. Nah, ini kan araq dengan nine enges pun telu kali, empat kali merariq. Empat dengan mame doang tu merariq. Imaq tiang kalah sisa nine nu, tiang due. Nah, mun ie telu. Sekeq. Tuan suruh diampuk. Rugi. Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa idza asa'ta fahsin, fa innal hasanat yudhibna sayyi'at. Apabile bah pade gaweq dose salaq, maka perbaikilah salahmu dengan berbuat baik. Yudhibna sayyi'at, maka dosa yang pernah kita lakukan tadi, Allah akan ampuni dosa kita dengan berbuat baik. Ande tao gaweq dose sekeq, maka berbuat baiklah 10 kali. Ande tao gaweq dose due kali, berbuat baiklah 20 kali. Paham maksud ya? Ande dah jam 4 baru. Macam mana jam 4 berbuat baik 10 kali lipat lagi. Bagaimana? Istighfar, banyak-banyak istighfar, baca selawat, berbuat baik secepatnya. Amin ya rabbal alamin. Jadi inti Bapak Ibu, amun dah bedose, aruan pacun ngaji, pacun ibadah, tobat, ane perbaiki, Allah akan ampuni semua dosa-dosa kita. Amin. Ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, bahasa Nabi. Taatlah kepada Allah di mana saja Anda berada, bahasa Nabi. Nggih. Taat kepada Allah Taala di mana saja kita berada. Dan ikutilah jelekmu itu, perbuatan burukmu itu dengan berbuat baik. Maka dosa-dosa kita akan diampuni oleh Allah. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Dan bergaullah dengan manusia dengan akhlak yang baik. Apa yang pertama untuk akhlak yang baik? Ucapan salam. Orang yang suka membaca salam diangkat derajatnya oleh Allah. Amin. Amin. Di solahan, ite julu ucapan salam apa bejawab? Jawab. Nah, di bagusan. Jari ucapan salam atau bejawab? Ketika kita ucapkan assalamualaikum, sunnah. Tapi ketika kita menjawab, wajib. Bapak Ibu, ketika mengucapkan salam sunnah, menjawabnya wajib. Dalam hal ini tetap paling beleq pahale dengan saq paling julu ucapkan salam. Ayo biasakan. Kalau ingin rumah gedengmu niki jadi baiti jannati, rumah sorga, setiap masuk rumah, assalamualaikum. Araq bije, araq sanak, assalamualaikum. Assalam. Biasakan ajak niki. Amin. Ayo kita biasakan. Nendeq gaq mepejulu. Ayo mentelah julu ni, anu te julu, nyampah julu. Silaq mentelah julu. Budayakan ucapan salam. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Afshus salam taslamu." Ucapkanlah salam, niscaya kalian akan selamat. Ucapkanlah salam, niscaya kalian akan selamat. Sering-sering ucapkan salam. Yang selamat dunia akhirat. Dunia akhirat niki. Allahumma antas salam wa alaika ya'udus salam wa hayyina rabbana bisalam adkhilnal jannata daras salam. Jadi perbanyak ucapan salam. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Afshus salama bainakum tahabbu." Sebarkanlah salam di antara kalian, niscaya akan saling sayang menyayangi. Saling kangen atau ucapan, sering ucapan salam. Assalamualaikum semeton. Masa ngeredusi salam. Ucapkan aja salam. Nanti akan timbul dari diri tubuh rasa mahabbah, saling kangen. Selain ibu, bedait bikin selakin, "Assalamualaikum kakak," pakai bahasa halus, lemah lembut, dia mulai kakak, oh, baik kepeng, kepeng tu. Rayu. Jadi merayu laki-laki itu jangan pakai kekerasan. Sudah nggak zamannya, pakailah bahasa yang lemah lembut. Paham ibu? "Assalamualaikum kakak." "Halo. Mari ngopi kakak." Bareh munah besuk, senang, bahagia, baru masuk ke dalam material. "Kakak, araq kepeng juluq tu malik tebeli." Nah, kamu waktu. Iya tandanya, ni datang-datang mencak-mencak. Apa mele ngupi? Ndeq kepeng lu. Ni sogol mata julu semame lah leger. Harus pandai-pandai baca. Ni suami kita apa kesukaannya, kesenangannya dibaca, Bapak Ibu. Ande demen siq tempe, tempe doang. Ya, iya. Nah, ya kuni menu. Nah, ni semame demen tempe laguq tahu siq pekandung dendeq, kurang enjoy. Mun demen tempe, tempe. Ande demen serbuk, serbuk. Terus, peloton. Ngoneng-ngoneng, ngurtan. Allah. Jadi yang indah Bapak Ibu, beketuanlah sama suami. Apa saya pekandung kakak, ni, jadi lebih enak. Jadi enjoy jadinya. Jadi dia makan juga enak. Ini kadang suami bosan dengan, "Iya, doang ganti lagi, maraq menu." Enggak ada gua rajin tempe mencil. Coba pinaq ke, gula sekediq, ke, kecap sekediq. Iya, iya, lontor. Tempe tipis, menjan tipis, menini merapat dan pinaqan sekali dua. No. Dendeq gaya no, dua, menini jungkring ngentan. Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Afshus salama fa innahu lillahi ta'ala ridha." Sebarkanlah salam. Dengan menyebarkan salam, Allah membuat Allah ridho. Reda Allah Taala mengucapkan salam niki. Senang Allah Taala niki. Amin. Mau nggak Allah Taala senang? Caranya adalah sering-sering ucapkan salam. Bedait bije, bedait bayi, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Saya juga. Laguq deh, deh, manuk, "Assalamualaikum manuk." "Assalamualaikum bebek." Ini lain. Manusia tak ucapan salam. Kalau rumah kita kosong, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Ucapkan, sering-sering ucapkan. Pertama, Allah ridho. Kedua, ya selamat. Saq ketelu, ya saling kangen. Yang keempat, insya Allah ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Ande jemaah sini salam, lepas salam jemaah laki. Assalamualaikum. Ya, maksud karena jamaah bini kan suaranya itu kan aurat. Ah, nggih. Ndak, yang dalam aurat niki adalah auratnya niki di dalam azan. Men assalamualaikum jande aurat niki. Nggih, biasa. Assalamualaikum ndak apa-apa. Nggih, ucapan assalamu di dalam azan. Juga paling afdol adalah ketika berhaji, paling afdol adalah mengeraskan suara membaca talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik. Sedangkan perempuan rendahkan suara. Bersuara laguq rendahkan. Nggih, rendahkan, rendahkan. Bagaimana jamaah bini ucapan? Silakan ucapan salam. Ndak apa-apa. Paham, nggih? Laguq den, "Assalamualaikum sayang." Nah, ini dia lain bahasa waktu. Araq udang bawa batu ni. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Afshus salam wa at'imut ta'am." Sebarkanlah salam. Berilah orang makan. Maraq basen Nabi, sai-sai beng dengan bekeluh, sai-sai beng dengan nginem leq dunie, Allah akan memberikan kita minum di dalam surga, Bapak Ibu. Sai-sai berikan makan, minum leq dunie, ketika lemaq leq jelo kiamat, kita dikumpulkan di lapangan mahsyar, Bapak Ibu. La yaq'uduna, kita tidak boleh duduk, Bapak Ibu. Arba'una, 40 taun tidak boleh duduk. Nganjeng. Matahari di atas kepala kita, para hadirin. Tidak boleh minum, tidak boleh makan. Laguq berkat pelungguh sami sering memberikan orang makan, berikan minum. Pelungguh sami enak makan juga walaupun hari kiamat nanti. Amin. Amin ya rabbal. Dan orang yang suka berpuasa, baik puasa wajib maupun sunnah, lemaq demen datang jelo kiamat, manusia dalam keadaan kehausan semua. Haus. Laguq berkat pelungguh sami berpuasa, maka pelungguh sami akan jadi kenyang, limah lapah lemaq niki. Itu kena kita puasa. Amin ya rabbal. Dan yang bahkan orang-orang beriman kumpul selapuqan campur aduk niki tiang. Dengan kafir, dengan beriman campur aduk, Bapak Ibu. Di mana matahari di atas kepala, Bapak Ibu. Maka manusia-manusia ini semua berbondong-bondong berlarian. Sebutkan dalam hadis niki, berbondong-bondong berlarian ke mana? Kepada Nabi Adam alaihissalam. Baik, pelungguh sami orang-orang beriman niki. Boyaq Nabi Adam. Ketika kita sampai Nabi Adam, napi basen pelungguh sami, "Ya abana, isfa' li dzurriyyati, eh bapakku, berikanlah aku syafaatmu, bantu nani, tolong, panas selalu." Pokoknya dalam keadaan mengerikan udah hari kiamat niki, kita datang kepada Nabi Adam. Tapi apa jawab Nabi Adam? "Eh, gamaq anak selapuqan, ai bunayya, anak selapuqan. Ni bapak laeq gawe dose di surge, tosir. Tesuruq deleq bau buaq ni, tosir siq Allah Taala. Ndeq kaq nyocok kaq beng syafaat aku, ndeq pantes. Aku dah ndeq tao tulung diriq. Fa alaikum bi Ibrahim Khalilullah. Aneh, coba boyaq Nabi Ibrahim. Karena dia adalah kekasih Allah. Kasih Allah, pelai rarat manusia niki pelungguh sami. Maka latihan pelai nani. Pelai dah, pelai. Nah. Maksud pelai niki rajin-rajin ngaji. Adeq kuat, no kena. Amin. Demen dateng Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi base, "Ya abana, isfa' li dzurriyyatik." Eh, Nabi Ibrahim, berikanlah kami syafaat pertolonganmu. Nabi jawab beliau, "Lastu laha." Bukan aku yang akan memberikan syafaat kepada kalian. Fa alaikum bi Musa, fa innahu kalimullah. Oh, datang kepada Nabi Musa, pelai bengit pelinggih melaq selapuqan, pelai bejorotah. Din bine maraq dengan ngelontah. Dengan nurisa. Saq nyocok bejorotan kanak-kanak, ni toaq-toaq milu bejorot, teromboq si bayi. Muge dah kelam, angkaq beromboq. Toaq-toaq milu berugutan. Allah, siaran seneng laguq. Demen tenjak si bayi melepuq naik. Demen dateng Nabi Musa. Apa jawab Nabi Musa? "Lastu laha." Oh, ndeq mampu waq beng syafaat. Walaupun saya sudah bisa berdialog dengan Allah, ndeq mampu beng syafaat. Fa alaikum bi Isa, fa innahu ruhullah. Silakan datang kepada Nabi Isa, karena dia adalah termasuk ruhullah, orang yang tidak punya ayah. Pelai pelungguh sami sampai Nabi Isa. Apa jawab Nabi Isa? "Lastu laha." Ndeq mampu beng syafaat. Ndeq mampu beng syafaat. Nabi jawab Nabi Isa, "Fa alaikum bi Muhammadin sallallahu." Silakan Anda datang kepada Nabi Muhammad. Berbondong-bondong pelai pelungguh sami sambil mengungkapkan rasa perasaan pelungguh sami, "Ya Rasulullah, isfa' li dzurriyyatik." Nabi jawab, Nabi, "Ana laha, ana laha." Aku yang pade beng syafaat. Amin. Mele mau syafaat aku ndeq mele ngaji. Enggak perlu provokator batur. Ndeq mele ngaji juga aku mau. Pahale mau. Amin. Adeq ah, kesing-kesing maneh. Pokok tadi pacu ngaji, tidak ada waktu, Bapak Ibu. Jangan santai ni. Dipakai ndak dipakai umur ini, yang abis. Betul apa betul? Betul. Hidup ini ndeq bina maraq es batu. Beling es batu, selonjoq. Yang kadu kena es ndeq, cair, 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 cair habis. Umur niki yang patut ngaji ndeq ngaji, yang momot, merkot, ndeq balik, pade cacat mati. Araq sangot mati. Mun napi yaq sangot lemaq mutah mati. Ndeq naraq. Cuma sekeq jauq amal soleh. Selesai. Amal soleh. Mbe ruen amal soleh? Ya niki ngaji niki amal soleh niki kumpulan terus tecatet, si malaikat Rakib niki catet terus niki. Karena kita berada dalam tiga waktu, Bapak Ibu. Hari kemarin, hari sekarang, hari esok. Hari kemarin kita sebut-sebut wah telah makan ini tulah. Eh, angkaq duit ni ndak bisa kita sebut-sebut. Selesai wah. Yang sakit baduk angen engkah sebut-sebut, yang sakit tangan malik-malik. Berlalu sudah. Hari ini pergunakan sebaik mungkin. Hanya beberapa menit, beberapa jam. Beberapa saat setelah ini akan pergi lagi. Pergi lagi, pergi lagi. Makanya waktu al-murud gasihat. Waktu niki den bine maraq awan berlalu terus, okep niki terus jalan dari sendak niki. Begitu jauh umur berlalu. Hari ini pergunakan terbaik, maka hari esok masih panjang, Bapak Ibu. Ayo pergunakan ngaji dan ngaji, ngaji dan ngaji. Percaya araq doang tebing rezeki salah tali. Amin ya rabbal alamin. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrih. Qad ja'alallahu li kulli syai'in. Memakene baca niki. Ya, disebut niki doa 1000 dinar, Bapak Ibu. Nah, amalan saya niki Nabiullah Khidir alaihissalam banyak amalkan. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. May yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrih. Qad ja'alallahu li kulli syai'in. Baca santri-santri bija niki poyong niki setiap selesai sholat wajib baca telu kali niki. Alhamdulillah, mulai deket awal-awal kena yayasan dah lelah banyak bebek korban. Leh, lalu depak ke macam mau ahu ahu, balik pelajur ahu ahu. Menani dah keluar boyak pendatang diri. Napi jadi amal? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrih. Qad ja'alallahu li kulli syai'in. Amalan ulang-ulang, Bapak. Insya Allah. Yang rajin ngaji araq doang rezeki datang. Amin. Percaya Bapak Ibu niki. Yakin araq doang datang rezeki niki. Allah tidak, innaka la tukhliful mi'ad. Allah tidak akan mengingkari janjinya. Mempatu araq doang rezeki niki tiang. Amin ya rabbal. Makanya Bapak Ibu, orang yang paling bahagia adalah orang yang menerima apa adanya. Kemudian dia bersyukur, kemudian dia bersabar sampai dia berjumpa dengan Allah. Mungkin hari ini rajin ngaji, malet maraq dengan saq sugih-sugih niki laguq dengan tersampean. Ngaji aja, sabar, sabar sampai kita berjumpa dengan Allah. Allah akan berikan lebih dari saq membayangin niki. Amin ya rabbal alamin. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Iya, para jamaah, mungkin sampai di sini pengajian kita. Kebetulan makin dua acara tiang niki. Dan diundang sama Haji Syukur, kemudian makin diundang.